Kito kan lah samo duduak ko. Tapi alun samo nampak lai doh. Bundo Kas samo Bundo Mai di ma kini? Bundo Kas jo Bundo Mai pai baralek tadi, Bundo. Sabanta lai tibo mah, Bundo. Ndak baitu doh, Bundo. Sambia manunggu Bundo Kas jo Bundo Mai, nan lain alah pado tibo. Kok jan sujuo dulu baa nyo, Bundo? Ah, iyo rancak tu mah. Amalah kito suruah lai, Bundo-bundo. Ah, carito awak kini lai, Bundo-bundo. Ah, nan ka elok dek kito basamo lah. Lah panapek lah, Bundo. Kito kan lah samo duduak ko. Dek ambo, ado nan taraso. Apo sajo tangguang jawab awak dalam barumah tanggo tu, Bundo Mai? Di dalam barumah tanggo tu, awak harus saling maharagoi, hormat ka suami. Tantu dek awak katiko paruik inyo lapa, jaleh katiko inyo auih. Bakato jo muluik manih kucindan murah, baso baiak lupo katuju. Baitu juo batatangga, badunsanak, kakak sarato adiak, jan bamusuahan. Salang tenggang, baramah tamah, agiah-maagiah awak. Oh, baitu yo, Bundo. Tarimo kasih banyak, Bundo. Kok awak nan ketek ko, baa pulo kadudukan awak, Bundo? Baiklah. Kalau awak nan ketek, panjawek sako jo pusako. Panjapuik nan jauah, panjalan nan dakek. Diimbau capek datang, disuruah bagageh pai. Nah, anak perempuan di Minangkabau suatu saat akan manjadi ibu rumah tanggo, ka manjadi bundo kanduang di dalam kaumnyo. Untuk itu, sabagai anak perempuan, sopan jo santun paralu awak pakai. Namuah baraja, pandai mamasak jo manjahit, pandai mamadukan pakaian. Dak usah dipakai pakaian yang kurang sopan, yang senteng. Kemudian, awak perempuan tahu jo agamo, sumbayang, mangaji, jan tingga. Sebab itu, sangaik paralu untuak mambantuak kaluarga yang sakinah, mawadah, warahmah isuaknyo. Ah, tarimo kasih pituahnyo, Bundo. Kini ado pulo nan takana, Bundo. Apo pulo fungsi jo kuasonyo padusi di dalam kaumnyo, Bundo? Satantang fungsi dan kuaso padusi di Minangkabau, Bundo Tis lah yang manjaleh lah. Ah, baiklah, Bundo. Itulah mujuanyo awak jadi anak padusi di Minangkabau ko. Awak dibuekkan rumah dek mandeh jo bapak awak untuak tampek tingga. Makonyo, awak padusi nan ka manjago jo ka marawat rumah tu. Baitu juo jo rumah adat kaum kito, kito nan ka manjagonyo. Rumah tu indak untuak laki-laki doh. Bak pituah mangatokan, pipik jantan indak basarang doh. Tampak dek ambo, Bundo Em baa ko mamanuang se dari tadi, apo nan takana dek Bundo kini ko? Indak, Bundo, indak bamanuang doh. Alah dipikia-pikia bana, Bundo. Iyo malah rancak adaik awak ko sabananyo. Sarancaknyo kito ko patuah se lah awak ka mamak jo ka datuak kito. Baa dek baitu? Karano tampek tingga awak, kadudukan awak, lai nyo paratikan di dalam kaum awak. Itu rancaknyo kito manjadi parampuan Minangkabau ko, sangaik rancak kito dipandang dek negara yang lain. Ah, itu mah bundo-bundo, ah, tu mangko ambo agak tamanuang tadi saketek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bundo-bundo. Carito sadang asik nampaknyo. Bacarito-carito samo bundo. Ah, iyo. Ah, sabalun duduak, ambo bapantun cak dulu, Bundo. Oh, iyo, bapantun lah. Kok didapek, Bundo jawab. Ayo itu. Ramo-ramo si kumbang jati, Bundo kanduang pulang bakudo. Harok jo cameh kami mananti, raso Bundo indak ka tibo. Katik endah pulang patang, naiak kudo roda padanti, Usah cameh Bundo ndak ka datang, labiah arok pulo Bundo ka kamari. Cameh bana dari tadi, Bundo. Karano ari ujan dari tadi, Bundo. Ado itu lo, lanjuiklah carito Bundo tu. Ah, iyolah, samo. Kami asuah jo dari tadi, Bundo. Ah, iyolah, samo duduak kito. Ah, nampaknyo yo, Bundo, yo. Bundo Kas samo Bundo Amai kan alah tibo ko. Ah, bitulah. Ah, kito lanjuikkan carito kito yang tadi baliak, baa rasonyo, Bundo? Aduh, cak dilanjuik, karano ari lah larut malam yo. Ah, iyo, beko ujan beko, Bundo. Saban dapek kito mah, Bundo, eh. Dek ambo ado nan taraso, apo artinyo Bundo kanduang tu, supayo ndak jaleh dek kami, ndak tantu di kito. Ah, iyo, samo kasuik bana kito mah, Bundo. Untuak itu, mintak tolong kito ka Bundo Kas untuak manjalehannyo. Ndak tahu awak apo artinyo Bundo kanduang. Bundo itu artinyo ibu. Kanduang itu artinyo sejati. Jadi, Bundo kanduang itu adalah ibu-ibu yang sejati. Sebagai limpapeh di rumah gadang, sumarak dalam nagari. Ambun kuruak pagangan kunci, pusek jalo kumpulan tali. Kok pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok nyo iduik tampek baniaik, mati tampek banasa. Sumarak dalam koto sarato jo nagari, sampai ka surau jo musajik. Panyusun rumah tanggo, budinyo elok, lakunyo baiak, sopan santun tinggi sakali. Itulah nyo Bundo kanduang tu. Alah jaleh dek Bundo. Ah, lanjuiklah. Baa pulo sifat jo martabat Bundo kanduang tu, Bundo? Sifat martabat Bundo kanduang, iko, Bundo Mai yang ka manjalehan. Ah, baiaklah, nak ambo cubo manjalehkan sipaik dan martabat Bundo kanduang tu. Sipaik Bundo kanduang nan partamo bana, bana dalam parbuatan dan tingkah laku. Nan kaduo basipaik jujur, jujur dalam parbuatan jo tingkah laku, aratinyo dapek dipicayo lahia jo batin. Nan katigo cadiak atau pandai. Aratinyo, tahu jo mudaraik nan mampaek, jaleh dek rantiang nan ka mancucuak, ingek jo dahan nan ka maimpok, paham jo ombak nan basabuang sarato angin nan basaru, pandai malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Kamudian, nan kaampek, basipaik mampunyai malu. Karano awak bundo kanduang kalau ndak mampunyai malu, disabuiknyo awak urang indak baradaik. Untuak itu, malu itu adalah anugerah Tuhan dari Allah dalam diri awak. Samantaro martabat bundo kanduang tu adalah ingek dan jago pado adat. Ingek adat kok nyo rusak, jago limbago kok nyo sumbiang. Baitu juo dalam pergaulan. Laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi, atau padusi samo laki-laki. Baiak itu pamili atau urang lain, jan bagaua talalu bebas. Ado papatah mangatokan, "Habih raso dek biaso, habih gali dek galitiak, habih sandiang dek bageso, habih miang dek bagisia." Saikua kabau bakubang, sado nan kanai luluaknyo. Surang nan makan cubadak, sado kanai gatahnyo. Baitulah paparannyo, bundo-bundo, yang paralu awak pahami basamo. Oh, baitu yo, Bundo. Ah, di dalam adat Minangkabau, ado namonyo adat nan ampek dan kato nan ampek. Apo mukasuiknyo tu, Bundo Tis? Ah, baiaklah, ambo cubo untuak manjalehkannyo. Di awak ko iyo ado adat nan ampek tu. Apo-apo sajo adat nan ampek tu. Nan partamo, adat nan sabana adat. Adat nan sabana adat tu, itu kahandak dari Allah yang indak bisa diubah. Bak pepatah mangatokan, "Indak lapuak dek hujan, indak lakang dek paneh." Nan kaduo, adat nan diadatkan. Aratinyo, aturan-aturan paninggalan niniak moyang kito yang sasuai jo ajaran agamo Islam. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Nan katigo, adat nan diadatkan. Aratinyo, adat salingka nagari. Satiok nagari pasti beda-beda adatnyo. Lain ikan, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain balalang. Nan kaampek, adat istiadat, marupakan adat nan disasuaikan jo kabiasaan suatu nagari. nan disusun oleh pamangku adat di nagari itu. Itulah adat nan ampek, Bundo. Apo pulo kato nan ampek tadi, Bundo? Ah, kalau kato nan ampek, anak urang jalan barampek, samo gadang kasadonyo. Nak tahu jo kato nan ampek, kito tampang basamo-samo. Di Minangkabau ko, ado tato caro bahasonyo. Kok mangecek bahasonyo aluih, basopan santun. Itulah manimbang bahagak, jan tasingguang lawan bicaro. Ka urang tuo kato mandaki, kato kalua bahati-hati, sopan santun babaliak budi, sasuai jo ajaran agamo Islam. Jan samo sajo sawah jo pamatang. Kok jo nan samo gadang, kato mandata, kato kalua indaklah baa-baa. Jikok bagarah, jan talampau bana. Ingek kawan nan ka tasingguang. Kato malereng dipakaikan ka urang sumando, ipa jo bisan. Kok ado mukasuik nan ka disampaikan, disabuik jo contoh jo pabandingan. Kato manurun ka nan mudo, untuak ajaran itu biaso. Sungguah pun baitu, elok dijago, ulah dek kato hatinyo luko. Bak pepatah mangatokan, rancak nagari di nan tuo, elok tapian dek nan mudo. Aratinyo, nan tuo mambimbiang nan mudo, supayo bataratik dalam batutua kato. Dangalah patuah dari Bundo. Bakato pikia-pikia dulu, ingek-ingek sabalun kanai. Samantang awak urang tahu, ilmu padi nan ka dipakai. Ndak baitu doh, Bundo. Alah banyak ilmu yang kito dapek malam ko. Karano ari lah basurang laruik juo, kok dirantang nyo namuah panjang, elok dipunta nak nyo singkek. Marilah kito mintak ka Bundo Kah manjadikan kasimpulan untuak acara, sambia manutuik acara kito malam kini. Bapulang ka Bundo nampaknyo yo. Yo, ah, Bundo. Bundo ajo lah panek, kok tagak satiok dubanyo. Ada, ada, Bundo, rancak bana mah. Sapanjang paparan Bundo tadi, bak pituah mangatokan, baa bana parampuan di Minangkabau. Alim pandito dalam nagari, suluahnyo tarang bamego-mego. Kok sipaik parampuan nan kito kaji, itu sumarak dalam rumah tanggo. Urang sampan pai baburu, dapeklah ruso balang kaki. Parampuan kok ndak bamalu, ibarat kapa ndak bakamudi. Dek ribuik-ribuik padi, dicupak Datuak Katumangguang. Parampuan kok indak babudi, duduak tagak kamari cangguang. Dek runtiang pisau sirawik, batuang nan tuo dikarek-karek. Sipaik parampuan lamah lambuik, urek di ganggamnyo taguah, janjinyo arek. Rang Kurai, rang Bukiktinggi, luak banamo Luak Aga. Parampuan nan pandai manjago diri, kuncinyo arek, biliaknyo dalam. Batua, Bundo. Di mana tu? Iyo, Bundo. Nak jan sasek dalam bakato, lidah samo kito jago. Nak nyo arek hubungan kito, dunsanak samo kito paliharo. Kok ka rataknyo ratak tanah, usah rataknyo galeh. Kok kusuiknyo kusuik bulu ayam, usah kusuik sarang tampuo. Kok pacahnyo pacah aia, usah pacah ratahnyo batu. Baitu bana kito samo manjago. Paga sasuku samo manjaga suku, paga sakampuang samo manjaga kampuang, paga sanagari samo manjago nagari. Kok elok samo kito pakai, nan buruak samo kito hindarkan. Kok takana kito, kok samo takana, apolah nan ka jadinyo kito, kalau awak parampuan indak mampunyai malu dalam nagari. Dek karano hari lah basurang laruik, kito saliang mandangakan apo pituah nan kito ambiak pado malam kini. Pai ka balai hari lah sanjo, balilah bunyak sabanyak-banyaknyo. Kok dirantang kito mungkin samo mandanga, karano hari lah basurang malam. Baiduik paga sanagari, paga kampuang samo paga kampuang, paga nagari samo paga nagari. Kok Singkek uleh mambuleh, panjang bilai mambilai. Condong samo manungkek, rabah samo mambilai. Tantang iduik diri balimbago badunsanak, kok anyuik samo dipinteh, kok tabanam samo disalam. Singkek samo diuleh, panjang samo mambilai. Singkek uleh mauleh, senteng bilai mambilai. Cak itu bana kito samo manjago. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, saciok bak basi, sajanciang bak ayam. Itulah paparan dari Bundo. Kok ado kato nan salah, kok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, buang sajo ka balakang. Kok ado paparan Bundo nan salah, usah disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang. Kok lai ado sumua di ladang, buliah kito manumpang pandi. Kok lai umua samo panjang, taun busuak kito ulang lai. Iko paparan nan Bundo sampaikan, untuak kito ingek dan kito ranuangkan, siang dijadikan patungkek, malam dijadikan suluah. Nak mudah-mudahan, nak aman nagari kito, salamaik aman dari mara bahayo jo musibah, bumi sanang, padi manjadi. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.